ʻOku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kae ʻoatu ʻa e polokalama makehe ko eni, ko e polokalama foki ʻo e houa ni, fekauʻaki ia pea mo e ongo paea ʻi Niu Sauele, hangē pē ko ia ko e meʻa ʻe houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua, naʻe fakahoko ai foki ʻa e meʻa fakaʻeiki, fakahisitōlia ʻi he fonua ni, ʻa e lava ke fakakakato ʻa e fatongia ki he fale kelekele ko ia ʻo Tupouʻata pea mo Paluʻata, ʻa ia naʻe fakahoko ʻi he funga fonua ʻi Kolomaile ʻi ʻEua. Pea heʻikai ke u toe fakalōloa ka ʻoku ou kole foki ʻi he faingamālie ko eni ke u fakahoko atu pē ʻa e polokalama ko eni, ko e polokalama ni foki ko e taha ia e ngaahi maʻimoa ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, pea ʻoku ne meʻa foki heni ʻi he polokalama ko eni, Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Nōpele Vaea, ko e sea foki eni ʻo e Kōmiti Talatukufakaholo ʻa e Fonua, mei he ʻŌfisi Palasi, kae ʻumaʻā foki ʻa Right Honourable Toketā ʻAna Maui Taufeʻulungaki, pea pehē foki ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni, ʻoku ʻi ai mo e faingamālie ʻi he polokalama ni ke ʻi heni ai ʻa e matāpule ko ia ko Haukoloa ʻa Tuʻi Tonga ʻi he polokalama ni. Pea heʻikai ke u toe fakalōloa foki ʻi he polokalama ʻo e houa ni, ka ʻoku ou kole pē ʻi he faingamālie ko eni ke kole pē ai ki he Taʻahine Pilinisesi ke kātaki pē muʻa, kae fai haʻane meʻa ki he kamata ko ia ʻo e ngaahi fengāueʻaki ʻa e ʻōfisi ko ia Talafekau Lahi ʻAositelēlia, Talafekau Lahi ʻa Tonga ʻi ʻAositelēlia ʻi Kenipela, ʻa ia naʻa ne kei maʻimoa ai, hoko ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia. Fekauʻaki foki pea mo e kamata mai ko ia ʻo e ngaahi fengāueʻaki mo e Mesiume ʻa ʻAositelēlia, ki hono kole ko ia ʻo ha ngofua, ke fai hono fakaʻatā mai ko ia mei he Puleʻanga ʻAositelēlia, ke fakafoki fakapuleʻanga mai ʻa Tupouʻata pea mo Paluʻata ko ia ki Tonga ni. Mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki atu mei he fale fakamafola lea ni mo e ʻata. Kae ʻatā ke ʻoatu ha tali ki he fehuʻi kuo tuku mai. Hangē pē ko ia naʻa tau fanongoa he ouau foki ki ʻapi mo e lotu ne fakahoko ʻi Feleʻave Kolomaile ʻi he funga fonua ʻaneafi he ʻaho 10 ʻo Sānuali 2024, naʻa ku ʻaʻahi atu ki he Mesiume ʻa ʻAositelēlia, ʻa ē ʻoku ui ko e Australian Museum ʻi Darlinghurst, Senē. Koeʻuhi he ʻoku nau tauhi ai e ngaahi koloa fakafuofua ki he koloa ʻe 6000 mei he Pasifiki, ʻa ia ʻoku fakafuofua ko e koloa ʻe 500 tupu ai, ko e koloa ia mei Tonga ni, kae tautefito ki he ʻū kato alu ʻuliʻuli, ʻa ē ʻoku hāhāmolofia ʻene ʻasi he kuonga ni. Ko e lolotonga ʻemau ʻaʻahi atu ko ia ʻi he ʻaho 21 ʻo ʻEpeleli 2022, naʻa ku ongoʻi ai e kiʻi laumālie ʻoku ne takaofi holo pē. Pea hili ʻemau ʻaʻahi, ʻoku ou kamata vahevahe ange ki he niʻihi naʻa mau lava atu ki he mesiume ʻa e ongo naʻa ku maʻu. Pea tā koā naʻe maʻu kotoa ʻa e ongo tatau pea mau fie ʻilo ki ai ki he kiʻi laumālie ni. Naʻe ʻi ai pē ʻa e kiʻi fefine naʻe ngāue he mesiume he taimi ko ia, pea naʻa ku fakahā ange ki ai pe ʻoku ne ʻiloʻi nai ha meʻa fekauʻaki mo e meʻa naʻa mau ongoʻi lolotonga ʻemau ʻaʻahi atu. Naʻe fakahoko mai leva ʻoku ʻi ai e kiʻi tamasiʻi ʻoku nau fakatolonga mai hono ngeʻesi ʻulu, hūfanga he fakatapu, ʻa ia ʻoku mahaloʻi ko e ʻomai mei ʻAta. Koeʻuhi foki ko e Tonga kitautolu pea ʻoku tau fakamahuʻingaʻi ʻa e nofo ʻa kāinga ʻoku tau tui ʻoku nau mokosia mo taʻelata he paea ʻi muli, mo e nofo fuoloa taʻu he mesiume. ʻOku mahuʻinga hono fakafoki mai hotau kāinga ʻo fakahoko ki honau fale kelekele. Ko ia ai naʻa ku kole leva ke fai muʻa ha fakatotolo ki he ngaahi lekooti ʻa e mesiume, ki ha puipuituʻa ʻo e kiʻi tamaioʻeiki ni. Pea naʻe fakahoko mai leva, tā ʻoku na toko ua. Pea kamata leva ʻeku fakaʻekeʻeke, pe ko e hā nai ha founga te u lava ai mo e ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, ʻo kole ha ngofua ke fakafoki mai kinaua ki Tonga ni. Naʻe kamata leva e ngāue he ʻaho 19 ʻo Sepitema 2022, ʻo fiemaʻu ke u fai ange ha tohi ki he poate mo e kau talēkita ʻo e Mesiume ʻo ʻAositelēlia, ʻo fakafofongaʻi e puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio. Ko e tohi, ko hono kole ke fakafoki mai ʻa e ongo tangata ni ki Tonga ni, ke fai ha pule ki ai ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono. Naʻe tali lelei ʻa e tohi he poate ʻo e mesiume ʻi he ʻaho 8 ʻo Nōvema 2022. Naʻe pau leva ke fakahū e miniti ki he minisitā ʻoku fakamalumalu ai e ngaahi mesiume ʻi Senē. Pea koeʻuhi naʻe fai e fili vahefonua ʻo Niu Sauele, naʻe hū ai e puleʻanga foʻou ʻo ʻi ai e minisitā foʻou. Pea ko e ʻuhinga ia ne tuai ai hono fai e fakamoʻoni ki he miniti. ʻA ia ne toki kakato he ʻaho 24 ʻo Siulai 2023. Naʻe pau leva ke ʻave ke fakamafaiʻi ʻa hono fakafoki ʻo e ongo tangata ni mei ʻAositelēlia ʻe he Kōvana ʻo Niu Sauele, ʻo lava kakato ʻi he ʻaho 2 ʻo ʻAokosi 2023. Kae kātaki pē ke u kiʻi lave ki he ʻuhinga ne ʻomai ai ʻa e ongo tamaioʻeiki ni ki he Mesiume ʻo ʻAositelēlia ʻi he 1875 mo e 1969. Ne ʻikai maʻu ha ngaahi fakamatala fakaikiiki ʻa e kau fakatotolo fakaesaienisi he kuonga ko ia fekauʻaki mo kinaua. Ka naʻe ʻi ai e lipooti ne toki fakatahatahaʻi kimui mai, ʻa ia ne faʻu ia kuo ʻosi ʻomi kinaua ki he mesiume. Ko e fakatotolo ne fai ʻe Dirk Spennemann, A Preliminary Report on Two Human Skulls from the Tongan Islands Housed at the Australian Museum, Sydney. Ko e kiʻi puipuituʻa nounou ki he lipooti ko eni, ʻi heʻene hā he talateu ʻoku pehē, ne lolotonga ʻa e fakahoko fatongia ʻa Spennemann ʻi he mesiume, naʻa ne ʻilo ki he ongo tamaioʻeiki Tonga ʻoku na kau ʻi he ngaahi koloa ʻoku tauhi he mesiume. Ko e lipooti ʻoku lahilahi tefito ʻi he ngaahi fua fakaesaienisi ki hona fofonga hūfanga he fakatapu. Ko e kuonga foki ko ia naʻe fofoaʻi ai ʻa e faʻunga fakakaukau pe theory ʻe he tama fokotuʻu fakakaukau fakaesaienisi ʻiloa he malaʻe ʻo e paiolosia pe biology ko Charles Robert Darwin mei Pilitānia. Naʻe pehē ʻoku ʻikai te ne tui ʻOtua. Pea ne taki e fakakaukau ʻiloa ʻoku kei fakafekikiʻi pē ʻo aʻu mai ki he ngaahi kuonga kimui ni mai. ʻA ia ko e faʻahinga tui ʻoku pehē ko e tangata ʻoku tupu mei he ngeli, hūfanga he fakatapu. Ko e fua ki ai ʻoku fai ʻaki e ngeʻesi ʻulu e tangata. Ko e fuo lahi ange ʻa e ngeʻesi ʻulu pe skull, ko e ofi ange ia e fehokotaki e tangata ki he ngeli. ʻI he femaliʻaki leva e ngaahi matakali, ʻa ia ʻoku fakafaikehekeheʻi ʻaki e lanu ʻo e kili mo e lahi fakaesino, ʻo fakatatau ki he ngaahi fonua mo e ʻātakai ʻoku nau nofoʻi ʻi he lahi ʻi he ngaahi toʻu tangata. ʻOku pehē he tui e kau saienisi ni ʻoku ne fakafaikehekeheʻi ai e lōloa mo e māukupu e hui e tangata. Pea koeʻuhi ko e faʻahinga ʻātakai mo e meʻatokoni ʻoku maʻu ʻe he kakai mei he Pasifiki, naʻa nau kei lalahi ange kinautolu mo kaukaua. Pea fakamālō lahi eni ki he feituʻu na ʻi he meʻa ko ia pea mo e koloa kuo tō ʻi he polokalama ni ʻo fekauʻaki pea mo e puipuituʻa ko ia ʻa e maʻimoa ʻa e feituʻu na, mo e fakaʻamu ko ia ke fakafoki mai ho kakai koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ia ʻo e ongo naʻe meaʻi e feituʻu na ʻi he lolotonga ʻo e meʻa ko ia ki he Mesiume ʻAositelēlia. Kau kole pē muʻa e faingamālie ni ke fai pē ha meʻa ʻa ʻEiki Nōpele Vaea, koeʻuhi foki ko e sea eni ʻo e Kōmiti Tala Fakafonua ko ia ʻa Tonga, ʻo fekauʻaki pē pea mo e mahuʻinga ʻo e meʻa ko eni naʻe fakahoko, kae tautefito ki he fakafehokotaki ko ia ʻi he anga ʻo ʻetau vakai fakataʻataʻa ko ia ʻo e vā ʻo e kakai ʻo e fonua ki he houʻeiki pea pehē foki pea mo ʻEne ʻAfio. ʻOku mālō atu Viola pea ʻoku ou kole ke u fakatapu heni mo e taʻahine ko Princess Angelika Lātūfuipeka. Fakatapu atu Hau Koloa, fakatapu atu Toketā ʻAna Taufeʻungaki. Kae ʻatā ke fai ha poupou ʻi he maʻimoa ko e taʻahine ko Lātūfuipeka. Ko e meʻa ko ia e taʻahine heʻene maʻimoa ko ia ki he Misiume ʻa Senē, pea mo e fekumi naʻe fai. Pea lea mai ai ʻa e pekia ʻi heʻene ʻalaha. Lea mai mei he kauʻā puipui ko ia ʻa Hau Koloa. Ko e motuʻa Tonga eni. Kei nofo taka pē, fonua muli. Fēfē kapau te u lava ke u tō atu ki Tonga. Kaveinga ia ʻoku fai ai e fehuʻi. Ngata hoʻo Tonga mei fē? Neongo hoʻo nofo muli, ka ʻoku kei laukau ʻaki pē he pekia ʻene foki ki motu. Pea ʻoku pehē ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku fai ai ʻa e fehuʻi kae ʻumaʻā ʻa e nofo. Maʻimoa ola e taʻahine, kuo fai ai e fetuʻutaki pea mo e Kōvana ʻo New South Wales, kae ʻumaʻā e Misiume ko ia Senē. ʻO fai ai e fehokotaki mo e femeʻaʻaki ʻa e ongo paea ke na foki ki motu. Ko e tangata moʻui foki ʻoku ʻi ai e pasipoti, ʻi ai mo hono tohitaʻu, pea ʻe lava ke fakafoki mai ʻaki. Ka ko e ʻaho ni kuo tala ia mei he tangi mei he ate. Neongo pe ʻoku fēfē hoʻo ʻangaʻanga, hūfanga atu he ngaahi fakatapu. Ka ʻoku ou kei ongoʻi pē ʻeku Tonga. Ka ʻi ai ha vaka, pea u ʻefiʻefi atu ai ke u tō atu ai ki Tonga. Ko ia ai naʻe fai e tali ʻo e maʻimoa pea tali ʻe he Misiume. Ko e fefine foki eni mei he fonua totonu. Kau ʻapo. ʻA eni ʻoku ʻi ai e hingoa ʻoku nau ngāueʻaki. Ko e fuofua kakai ia ʻo ʻAositelēlia. Tali ʻe kinautolu. ʻI ai e fai mai fononga. ʻO aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, kuo lava Hau Koloa kae ʻumaʻā ha tufunga. Kuo folau mai pea meʻa ai pē taʻahine. ʻO aʻu ki Nafanua. Hake ki ʻolunga. ʻO aʻu ai ki Kolomaile. Ko e ngataʻanga ia e nofo ʻi ʻEua. Kolomaile eni. ʻAve ki he malaʻe ko ia. ʻAve atu ko ē tuku atu ki ai, hāʻele mai hau. Kātoa e mātuʻa mei ʻAta. Pea fai hono tāpuaki, pea fai mo hono fakamālōʻiaʻi. ʻOku ngata e pekia ʻi fē, 175 ē. ʻOku ngata e kāinga ʻi fē, 1967 ē. Meʻa ʻoku pehē ʻa e langolango ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Fehuʻi ʻoku ʻeke mai ʻoku ngata e kāinga mei fē. ʻOku ʻikai ngata ia. ʻOku ope atu. Mei ʻAta ē naʻe ʻave kinautolu mei ai. Pea ʻikai ʻave atu ʻi Haʻapai mo Vavaʻu, ʻUofi kae ʻumaʻā Tonga ʻEiki, kae ʻave ki Senē. Makatuʻunga e ʻaho ni. Ko e koloa ka ko e koloa. Tala ai hotau Tonga. Pea tala ai ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Fakafetaʻi hāʻele he Tama Tuʻi, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Meʻa ʻa e houʻeiki, pea fai hono fakaʻapaʻapaʻi. ʻE kei fai ai pikinima pea mo e tauhi. ʻAneafi mei ʻata ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, kei hoko pē ʻa e tangataʻi Tonga. Pea fakakakala ʻaki he hau ʻa e ongo mātuʻa. Neongo ʻena pekia, ʻave homou hingoa pea tauhi. ʻI ai ha toʻu tangata ʻe muiaki mai, ʻave ia nautolu ke nau nofoʻaki. 1875 ē, 1667 ē. Ko ia ko e fehuʻi ʻoku ʻeke mai, Viola, ʻoku fakangatangata e kāinga mo e nofo, ʻikai. ʻOku kei aʻu pē ki he ʻaho ni ʻoku kei tauhi pē ʻe kitautolu mei Hauaiʻi ʻo aʻu ki Nuʻusila, Rapa Nui ē, ʻo aʻu ki ʻAositelēlia. Ko e fuʻu ʻōseni ʻoku tau nofo ai. Ka ʻoku lava he fehokotaki, ʻafio ʻa e hau kae ʻumaʻā e houʻeiki, nofo ʻa kāinga. Tau kei tauhi ai hotau Tonga pea ʻoku hā he ngaahi ʻaho ni ʻa e fiefia pea mo e tauhi ʻoku fai pea ʻoku ʻi ai e tūkunga foʻou ai ki he kahaʻu. Te u kiʻi lepa hē, kae ʻatā atu ki he puipui ko Haukoloa naʻa lava tokoni mai ai. Mālō ʻaupito, ʻoku ʻi ai e fakamālō heni kia ʻEiki Nōpele Vaea, koeʻuhi ko e ngaahi fakamaʻalaʻala ko ia ʻoku lava ke mou meʻa mai ki ai ʻo fekauʻaki pea mo e anga ko ia ʻo ʻetau vakai ko ia ki he tūkunga ko ia ʻo ʻetau tauhi vā, pea tautefito ki he houʻeiki kae ʻumaʻā foki ʻa e Tuʻi ʻo Tonga. Ka ʻoku ou kole pē he faingamālie ko eni kia Toketā ʻAna Taufeʻulungaki, ʻoku ʻikai pē ke u laveʻi ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e vakai ki he puipuituʻa ʻo e kāinga ko ia ʻi ʻAta, fekauʻaki pea mo e kuonga ko ia ne hoko ai ʻa hono kaihaʻasi hotau kakai, ka tautefito mei he motu ni ʻo hā foki he hisitōlia ki Peru, kae ʻumaʻā foki ʻa e konga ki Sēpeni, mo ha toe puipuituʻa pē ʻoku meaʻi ke fakahoko ʻi he polokalama ni. ʻOku ou fakamālō lahi atu he maʻu faingamālie, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo fai ʻi he polokalama ni kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fai atu pē ha poupou ki he maʻimoa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka. Te u lave ki he konga ʻe ua ʻo e puipuituʻa ko eni ʻo e ngāue fakamamahi ko eni ko hono kaihaʻasi e kakai ʻo e Pasifiki ki he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻA ia ko e ʻuluaki te u lave ki he ngāue ko ia naʻe fai hono kaihaʻasi e kakai ʻo e Pasifiki ʻo ʻave ko ia ke fakangāueʻi ʻi ʻAositelēlia mo e ngaahi motu kehe ʻo e Pasifiki. Pea te u toki lave ai ki he kaihaʻasi ko ia ʻo e kakai ʻo e Pasifiki ʻo ʻave ko ia ki South America, ki Peru. Naʻe kamata ʻa e ngāue ko eni ko ē ʻo e kaihaʻa tangata ko eni ʻo fekauʻaki pea mo ʻAositelēlia he matāpule ko Benjamin Boyd. Naʻe ʻi ai ʻene kautaha hoka tofuaʻa. Pea ne fakakaukau leva ia ko e siʻisiʻi ko ē ʻa e kau ngāue ke ne kaihaʻasi ʻe ia e toko 119 mei he motu ko ia ko Lifou mei Niu Kaletōnia, pea mo e motu ko Tana mei Vanuatu. Pea kamata mei ai ʻa e mafola ʻa e faʻahinga ʻulungaanga ko eni, mo e ngāue fakamamahi ko eni ʻi ʻAositelēlia ʻo tautautefito hono ʻave ʻa e kau mātuʻa ko eni mei he Pasifiki, ʻo kau ai pē ʻa e houʻeiki fafine pea mo e fānau, ke nau ngāue ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Kuinisilani, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he ngaahi motu ʻo e Pasifiki. ʻA ia ʻoku pehē mei he 1863 ki he 1908, ko e kakai nai ʻoku fakafuofua ʻi he vahaʻa ʻe toko 55,000 ki he 62,000, naʻe ʻave kinautolu ko ia mei he ngaahi motu kehekehe ko ia ʻo e Pasifiki, mei he motu ʻe 80. Naʻe ʻave ai kinautolu ki Kuinisilani, kau ai pea mo Papua Niukini, Kilipati, Tuvalu, Niu Kaletōnia, mo Fisi, ʻa ia ko Rotuma ia, naʻe kau mei ai mo e faʻahinga naʻe kaihaʻasi mei ai, ʻo ʻave nautolu ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻo kau ai ʻa ʻAositelēlia, Fisi, Niu Kaletonia, Haʻamoa, pea mo Kānata. Pea kau ai foki pea mo Peru ʻi Saute ʻAmelika. ʻA ia naʻe ʻave kinautolu ʻo ngāue he ngaahi tafaʻaki kehekehe, tautautefito ki he ngaahi ngoue suka, vavae, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he ngāue ko eni ko ē ki he fetuku holo ko eni ko ē ngaahi meʻa ko ia ko ē ʻi ʻAositelēlia, he ngaahi hala mo e ngaahi lēlue. ʻA ia ko e kakai ko ē naʻe kaihaʻasi naʻe ui fakalūkufua kinautolu ko e kau Kanakas. Pea naʻe feinga leva ʻa Kuinisilani ke taʻofi ʻa e ngāue fakamamahi ko eni, ka naʻe ʻikai ke lava, toe ʻomai pea mo e ngaahi lao ʻa Pilitānia, ka lahi ʻaupito pē ʻa e hokohoko atu ʻa e ngāue fakamamahi ko eni, ko e ʻuhinga ko e fuʻu fiemaʻu ko ia ha kau ngāue ki he ngaahi ngoue ko ia ʻi Kuinisilani. ʻA ia, naʻe ʻi ai e ngaahi motu ia ʻe niʻihi naʻe kaihaʻasi kātoa pē ʻa e kakai, tangata ko ia mei he motu, ʻo ʻikai ke toetoe ha tokotaha ia mei he faʻahinga ko ē naʻe kaihaʻasi. Pea naʻe ʻave kinautolu naʻe pehē naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi aleapau, ka ko ʻenau aleapau ko ia naʻe hangē pē ia ko e ha ngāue pōpula, he naʻe sovaleni pē ʻe 6 ʻenau totongi ʻi he taʻu. ʻA ia, naʻe tuʻu pau pē ʻa e vahe ia ko ia he foʻi taʻu ʻe 40, naʻe ʻikai ke toe hiki hake ia. ʻA ia, pea naʻe tokolahi ʻaupito ʻenau moʻua he ngaahi mahaki kehekehe, ʻo lahi ʻenau mate, ʻa ia naʻe pehē ko e peseti ʻe 30 ʻo e kakai ko eni naʻe mate ia lolotonga ko ia ʻenau ngaahi ngāue ko eni. Ke tau manatuʻi ko e taimi ko eni kuo ʻosi hanga ʻe Pilitānia ia ʻo taʻofi ʻa e faʻahinga ngāue fakapōpulaʻi ko eni ko ē ʻo e kakai mo e kaihaʻa kakai pehē ni. Pea naʻe kau ai mo Tonga ni ia naʻe ʻosi hanga he tama tuʻi ia Tupou ʻUluaki ʻo fakatauʻatāina hono kakai ʻi he 1862 pē ia. Ka ko Motu Haʻapai ʻi he 1835 naʻe ʻosi fakatauʻatāinaʻi ai ʻa e kakai Tonga ia ʻo ʻikai ke toe ʻi ai ha toe pōpula ia ʻi Tonga ni. Ko e ngāue ko ē ki Peru naʻe kau ko ē ʻo lave ai ʻa ʻAta. Naʻe kamata ia he 1862 ʻo lele ai ki he 1863, ka toki taʻofi ai ʻe Peru ko e ʻuhinga ko e lahi hono kouna mai mei ʻAmelika mo e ngaahi fonua lalahi hangē ko Pilitānia, ke ʻoua toe fai ʻa e ngāue fakamamahi ko eni. Ka naʻe kaihaʻasi ai e toko 183 ia mei he kiʻi motu ko ē ko Funafuti ʻi Tuvalu, toko 200 mei he kiʻi fonua ia ko Nukulaelae pē ʻi Tuvalu. ʻA ia ko e kaihaʻasi e toko 200 ia mei ai, kae toe pē, ʻikai ke aʻu ʻo toko 100 ʻa e kakai ko ē naʻe toe ko ē he motu. Mei ʻAta, ko e tokolahi e kakai ʻo ʻAta he taimi ko ia, naʻe 350. Naʻe kaihaʻasi ai e toko 144, kakai tangata, kakai fefine, pea mo e fānau. ʻO ʻave ko ia ko ē ki Peru. Pea toe tānaki atu ki ai mo e toko 30, naʻe kaihaʻasi mai mei Niuafoʻou. Pea naʻe pehē naʻe ʻi ai pea mo e feinga ke toe kaihaʻasi mai e kakai mei ʻUiha, ʻi he vaka ko e Makalita. Ka naʻe hanga he kau ʻUiha ia ʻo sāuni ʻa e foʻi meʻa ko eni ʻo ʻikai ke lava. Pea puli ai pē vaka ko eni mahalo naʻe fakapekiaʻi ia he kau ʻUiha. ʻA ia ko e fakakātoa ko e pehē ko e kakai ʻe toko 3634 kau Polinisia naʻe kaihaʻasi he taimi ko ia ʻo ʻave ko ia ki he ngāue ko eni ko ē ki Peru. Naʻe mate ai e toko 2000 tupu pē ia mei he ngaahi mahaki kehekehe. Toe toko 1000 tupu mei he mahaki ko ia ko e smallpox. ʻA ia ko e death rate ko ē, pe ko e peseti ko ē ʻo e kakai ko ē naʻe mate ʻoku teʻeki ke aʻu ki he ngāue, naʻe peseti ia 93. Pea ko e fekumi lelei taha ko ē naʻe fekauʻaki mo e kaihaʻasi ko eni e kakai ʻo ʻAta, naʻe fai ia he matāpule ko Scott Hamilton mei Nuʻusila, naʻe faiako kimuʻa ʻi ʻAtenisi. Pea naʻa ne faʻu ai ʻene tohi naʻe ui ko e Stolen Island: Searching for Ata. ʻA ia naʻe fakamatala ko ia ʻa Scott Hamilton ʻo pehē, ko e tokotaha ko eni naʻa ne fai e ngāue ko eni ʻo kaihaʻasi e kakai ʻo ʻAta ko Kapiteni Tōmasi Sēmisi McGrath. Pea naʻe ʻi ai hono, ko e tokotaha ko eni ko e hoka tofuaʻa, ko e kapiteni ʻo e vaka hoka tofuaʻa, ko Grecian. ʻA ia naʻe peisi ia ʻi Hobart ʻi Tasmania. Pea haʻu folau mai ko eni, ʻo haʻu ko eni ʻo fai ko eni ʻa e kaihaʻasi ʻo e kakai ko ia ʻo ʻAta. ʻO hanga he kakai ko eni ʻo ʻAta ʻo tukuakiʻi ʻa Tupou Ata ʻo e ʻaho ko ia, ko e matāpule ko Paula Vehi. ʻO pehē tokua naʻa ne hanga lavakiʻi hono kakai ʻo ʻo ʻave kinautolu ko eni ke fakatau atu, ka ʻoku ou tui ko e maʻuhala pē eni ia, naʻe ʻikai ke fai he matāpule ko eni ʻa e ngāue ko eni, ka ko e kākā pē ia ʻa e ʻeikivaka ko eni mo ʻene kau kauvaka. Pea nau ō atu nautolu ia, teʻeki ai ke nau aʻu ki Peru, ō atu nautolu ia ki he ʻotu motu Kuki, ki he feituʻu ko eni ko ē ko Pukapuka, he Tuamotu. ʻOku ʻi ai ʻa e vaka ia ʻe taha ai, ʻoku kau mo ia he kaihaʻa kakai, naʻe ui ko General Prim. Naʻe kapiteni ai e tokotaha ʻoku ui ko ʻOlano. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo fakatau atu ʻene kau pāsese ʻana ia ki he tokotaha ko eni ke ʻave ki Peru. Ka mou manatuʻi ko e taimi ni ia kuo ʻosi fakangata ʻe Peru ia ʻa e faʻahinga ngāue ko eni. Pea ʻikai ke ngofua ia ke nau tūʻuta nautolu ia ki Peru. Hanga leva he puleʻanga ʻo totongi ʻa e vaka ia ʻe taha, ko e Atalanta, kapiteni ia ʻa e Krua, ʻo kole ki ai paʻanga 30 ki he foʻi ʻulu, ke fakafoki mai e kakai ko eni ki honau ngaahi motu. Foki mai pē matāpule ia ko eni, ʻikai ke ne fakafoki mai e kakai. Haʻu ia ki he kiʻi motu ʻikai ke nofoʻi, ko Koko Island, ʻo fakahifo nautolu ki ai ʻe toko 200. ʻO kau ai e kakai ko eni ko ʻAta. ʻO toki aʻu ia ki Nōvema ʻo e 1863, ʻoku toki ʻalu atu e vaka hoka tofuaʻa ia, ʻo ʻilo e kakai ko eni he motu. ʻO toki fakaʻilo ia ki Peru, ʻo toki haʻu leva e vaka ko e Tempest mei Peru, ʻo ʻave ʻa e toko 38 ko ē naʻe kei moʻui mei he toko 200 ko ē naʻe fakahifo ko ia ʻi he motu. ʻO ʻave nautolu ki he kolo mo e vahefonua ko Paita ʻi Peru. ʻO nau nofo ai, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha loko ʻilo, pe ko e hā e meʻa naʻe hoko atu ki ai. Ka ko e taimi ko eni, tokua naʻe pehē he motuʻa Siamane, naʻe fetaulaki atu ia pea mo e tama ʻi ʻOkalani, Nuʻusila, ko ʻIsileli Lātū. Naʻa ne fakamatala, naʻe kau he kau ʻave ko eni ko ē mei ʻAta ki Peru, pea hola mei ai ʻosi e taʻu ʻe 15, hola mei ai ʻo ʻalu ki Nuʻusila ʻo mali ai, pea ʻi ai hono hako ai. Ka ʻoku teʻeki ai ke tau toe laveʻi ʻe tautolu pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki hono hako ko ia. Mo e hako ʻo e toko 38 ko eni, naʻe fakahifo ko ia ʻi Peru, pe naʻa nau toe moʻui ai ha niʻihi, pe ʻikai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ko e lolotonga ko ia, kuo tuʻutuʻuni he Hau ʻo Tonga, ʻa Tupou ʻUluaki, ke fakafoki kātoa mai ʻa e kakai ko ia ʻo ʻAta, naʻa toe fai honau kaihaʻasi, ke nau ō mai ko ia ʻo nau nofo malu ko ia ʻi Kolomaile ʻi ʻEua ʻi he ʻaho ni. Mālō, Viola. ʻOku fakamālō heni, Toetā ʻAnataufe ʻUlungaki ʻi he fakamāʻopoʻopo lelei ko ia ʻo e ngaahi fakamatala mahuʻinga ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e kakai ʻo e fonua ni, tautefito ki he motu ko eni ko ʻAta, hangē ko ia kuo lava ke fakakakato ʻa e maʻimoa ki hono fakafoki mai ko ia ʻo e ongo paea ko eni ʻi Niu Sauele, hangē ko e meʻa ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e laveʻi he taimi tatau pē, ʻe toe hoko atu pē ʻetau fifili ki he toko 30 tupu ko ia ʻoku nau kei paea atu ko ia, ʻoku maʻu honau ngaahi hako ʻi Peru he ngaahi ʻaho ni, pea mo e ngaahi fonua kehe. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ki he mahuʻinga ko ia ki heʻene ʻAfio ʻa hono kakai ke fakafoki mai ko ia kinautolu ki Tonga ni, ʻo hangē ko ia ne kamata ʻi he maʻimoa ko ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ne kei hoko ko e ʻEiki Talafekau Lahi ko ia ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia. Ka ʻoange pē muʻa ʻa e faingamālie ko eni kia Hau Koloa ʻa Tuʻi Tonga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia naʻe lava ke ke fakahoko pea mo e fie ʻilo ki he mahuʻinga ko ia e fatongia ne fakahoko talu mei Senē, ʻAositelēlia, aʻu mai ai pē ki Mapuʻafuiva, fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ai, pea mo e talitali ko ia ke tātuku pea mo aofangatuku e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi Kolomaile. Ke fai ange pē muʻa haʻo fakamatala fekauʻaki ki he taimi ne ui ai he Hau Toka ʻo e ʻOtu Felenite ʻene koloa. Mālō ʻaupito, Viola. Ka ʻoku ou tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu heni kia ʻEiki Nōpele Vaea, ʻumaʻā Toketā ʻAnataufe ʻUlungaki. Ka ʻoku ou kole ke u Hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē mo e talamalu e fonua kuo toutou ʻaofaki mei he fale ni. Kae ʻatā ke lave atu he fehuʻi kuo ʻomai ki he motuʻa ni. Viola, naʻe fakaʻohovale lahi ki he motuʻa ni, pea fakamolemole pē kuo lave pē. Hono ui mai ke u lele atu ʻo kau he timi ʻi he Nōvema ʻo e taʻu kuo ʻosi ke fai e talatalanoa ki he tuʻunga hono fakafoki mai ʻo Tupou ʻAta pea mo Palu ʻAta mei he Misiume ʻo Senē. Mahino foki he meʻa ko e maʻimoa ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Ka ko e kimuʻa ke fai e lele ki ʻAositelēlia naʻe fai ʻa e talatalanoa pea mo e ʻEiki Talafekau Leʻoleʻo, ʻa Kētisi Tuʻihalangingi, pea pehē pē ki he misiume mo e kakai ai pea toki fakahoko atu e folau ki ʻAositelēlia ʻi he ʻaho 9 Tīsema. Pea nau toe lele mai pē au ia he ʻaho 16. ʻA ia ko e ʻaho 11 ko ē ʻo Tīsema, Viola, ne mau fakahoko ai e kiʻi polokalama ko hono foaki mai mei he Misiume ʻa ʻAositelēlia, ko e ʻikai ke toe hoko ko ʻenau koloa, kae fakafoki mai ʻa Palu ʻAta mo Tupou ʻAta ʻi fakatahataha ange pē ki ai kāinga lotu, pea naʻe tokolahi e kau taulaʻeiki, naʻe ʻi ai mo e faifekau ʻe ono, pea naʻe ʻi ai mo e CEO fakakātoa ko ē ʻo e Misiume ʻAositelēlia, Australian Museum. Meʻa pē hangē ko e talēkita ʻuluaki ko ē ʻa e misiume. Ka naʻe faingamālie ʻaupito naʻe ʻi ai e finemātuʻa Tonga, meʻa, naʻa nau ngāue hangē pē ko e tokotaha ʻoku ne puleʻi e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻa e Pasifiki, e kiʻi finemotuʻa Tonga ko Melissa Malu, pea naʻe kau foki ai pea mo ʻAna Sein, ʻi he fengāueʻaki holo ko ē. Meʻa naʻe ʻikai ke faingataʻa, naʻe faingofua pē meʻa kātoa, ko maau e ʻū meʻa ia ʻi he fokotuʻutuʻu ʻa e Taʻahine, ko mautolu ko e fakahoko pē e ngaahi fatongia. ʻA ia ko e ʻaho 11, naʻa mau fai ai e polokalama. Hangē pē ia ki hano fai ko ē ʻo ha ngaahi meʻa fakaʻeiki ʻoku tau angamaheni ki ai. Pea ko mautolu, motuʻa ni ko e haku taki ia ʻoʻoku, neongo ko mautolu ko e mātuʻa e tuʻi, ka ko e haku taki ko e taimi ʻe tō ai ha poʻuli mo e faʻahinga fatongia pehē ko Maliepō, ʻoku ou kau he pola ko ē ʻa Maliepō. Pea fai fatongia ko ē ko e meʻapango, he naʻe ʻikai ke lava ke fakafolau mai ʻa Tupou ʻAta ia mo Palu ʻAta he taimi ko ia. Ka kuo hoko foki e taimi mālōlō ia ko ē ʻo e Kilisimasi. Pea naʻe pau ai ke fakatatali ai kinaua ke aʻu ki he taimi ko ē ʻe fakafolau mai ai naua, pea lele mai motuʻa ni ki Tonga ni ʻaho 16, pea nau toe lele atu he ʻaho 6 ʻo e māhina ni, Tokonaki uike kuo ʻosi, ʻo fakafolau mai, fakafeʻao mai kia Palu mo Tupou ʻAta he ʻaho 9 ʻo ʻomai kinaua, fakahaʻele mai pē ʻo mau pōtaha ʻi Mapuafuiva. Pea fakahaʻele kinaua ki ʻEua he pongipongi ʻaneafi ʻo fai honau ouau, naʻa putu ko e telio ai pē naua ʻi malaʻe ko Feleʻave ʻi Kolomaile. Mahalo ko e konga ʻuluaki ia te u lave atu ki ai, Viola, mālō. Mālō ʻaupito Haukoloa Tuʻi Tonga ʻa e fakamaʻalaʻala mai ʻa e tūkunga ne aʻu ki ai e fatongia ko ia naʻa ke fakahoko talu mei Senē ʻAositelēlia, ʻi he ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia ngāue ʻi he maʻimoa ko eni ke fakakakato ko ia ʻa e fatongia ki hono fakafolau mai ko ia ʻo Tupou ʻAta pea mo Palu ʻAta. ʻOku ou kole pē foki ke laumālie lelei pē muʻa ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho, ke fai ange pē muʻa haʻo meʻa ʻo fekauʻaki pea mo e ʻuhinga ʻo e ongo kakala ko eni naʻe tō mei loto tatau ʻo fakakoloaʻaki ʻa e ongo tamaioʻeiki ni. Mālō ʻaupito Viola. ʻI he māhina pē ko ia ʻa e fakafoki mai ʻa e ongo tamaioʻeiki ki Tonga ni, naʻe mokoi leva e finangalo ʻo ʻEne ʻAfio ke ʻomai ʻi haʻa tufunga ke ne fakahoko e ouau ko hono tākai lolo e ongo tangata, mo hono fakahoko kinaua ki hona puha mate, hangē pē ko ia ʻoku taau mo ha meʻa fakaʻeiki. Pea ʻi heʻene mahino ko ia ʻe folau mai ʻa Haʻa Koloa ʻa Tuʻi Tonga, ʻa ia naʻe fili ke ne fakahoko e fatongia mahuʻinga ni, naʻa ku fakataufolofola leva ki heʻena ʻAfifio, ko e kole ʻo ha kiʻi hingoa ke ui ʻaki e ongo tamaioʻeiki ni. Naʻe tō mai leva ha koloa mei loto tatau, ko ha kakala ʻo e ongo tangata ni. Ko e tangataʻeiki ke fakahingoa ko Tupou ʻAta, ʻa ia naʻe fua ʻomi ki he mesiume ʻi he 1969. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke hā e feituʻu ne ʻomi mei ai e tangataʻeiki, naʻe finangalo ʻEna ʻAfifio ke ui ko Tupou ʻAta, koeʻuhi ke siʻi tali lelei he kāinga ʻoku nau tākoto ʻi he malaʻe feleʻave. Ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi naʻe ʻoange ki ai e hingoa ko Palu ʻAta, ʻa ia ko e faʻahinga ika ʻoku lahi maʻu ʻi ʻAta, ʻa ia naʻe fuofua ʻomi he 1875 ki he mesiume. Fakafetaʻi ʻi he fuʻu fanga malingi mei he fale hau ʻo e fonua. Mālō ʻaupito Taʻahine Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho ʻa e lava ko ia ke fai hoʻo meʻa fekauʻaki pea mo e koloa ko ia naʻe tō mei loto tatau ʻi he kakala ko ia naʻe fakakoloaʻaki ʻa e ongo tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ou kole pē ʻi he faingamālie ko eni ke kātaki pē muʻa ʻEiki Nōpele kae fai ange pē muʻa haʻo meʻa ki he fuofua taimi ko ia ʻo ha fakafolau mai ʻo ha niʻihi pe ko e repatriation, ʻa ia naʻe hangē naʻe fakafoki ko ia pe fakahoko ʻia Fatafehi ʻo Lapaha, ko e ʻofefine ʻo Tuʻi Tonga Paulahi ko ē ne ʻomi pe ohi ʻe he Tuʻi Tonga Maʻulupe ko Tofa, pea ko e fehuhu foki eni ʻa e tama tauhala ko ia ko Makamālohi, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e laveʻi ne fakafoki mai foki fakataha pea mo e toko 20 kehe mei he mesiume ko ia ʻo Hauaiʻi, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Bishop Museum. Mālō Viola, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi talamalu e fonua, pea ʻoku ou kole pē Haʻa Koloa ke u hao atu hē. Ke u hao atu ko hono ngaahi fakahaʻi-puipui ʻoku fai ki ai e femeʻaʻaki ko e kuonga ia ʻaneafi. Pea mo e tūkunga ko eni ʻoku fai ki ai e tokanga ʻa e haʻa tuʻi, haʻa tuʻi moʻunga, pea mo e fakatalutalu ʻoku fai. ʻI hono ʻave kinautolu ki muli ʻo tuku ʻi he misiume ʻiloa ko ia ʻi Honolulu, Hawaiʻi, ko e Bishop Museum. Pea fai fononga mai ʻa e nofo toki aʻu mai eni ki he ngaahi taʻu ko eni kuo hili, kuo meʻa atu e taʻahine ko Princess Angelika Lātūfuipeka pea mo ʻene maʻimoa. He ko e kuo kei hoko pē ʻa e Tonga. Pea kei hoko e fetuʻutaki. Teʻeki ai ke ʻave kinautolu ke telio. Nau kei nofo pē ʻi funga e māmani, ʻosi e taʻu ʻe teau tupu. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe meʻa atu ai e taʻahine ke fakafolau mai, ʻave kinautolu ki he ngaahi ʻapi tupuʻa ʻo e fonua. Ko e haʻa tuʻi eni. Pea naʻe ʻi ai e feʻiloaki pea mo e fakatalutalu ʻaneafi. ʻIkai ke u lave ki ai ko hono ʻuhinga ko e faʻahitaʻu eni ʻo Haʻa Koloa. Pea ʻoku pelepelengesi e anga ʻetau nofo ke fai haʻano fakamatala ʻo e nofo ko ia ʻaneafi. Ka ko e kaveinga, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻave ai he moli ʻa e pekia ʻo tauhi ʻi he poho sioʻata, pea fai hono fakamatala, pea hiki, ko hono ʻuhinga ko e fekumi ki ha kakai ʻoku ʻiloa, pea mo e kiʻi motu siʻisiʻi, ko e fehuʻi foki ia. Pea ʻave. ʻAve ē ki Senē, pea ʻave ki he misiume ʻiloa ko eni ʻi loto Honolulu. Ke fai ki ai e fekumi ki he kakai naʻe ʻikai ʻiloʻi. Pea ʻoku mālie ʻa e fehuʻi ko eni ʻoku fai. Naʻa nau toketā, naʻa nau poto. Ko e houʻeiki eni ʻo e ʻaho, Haʻa Tuʻi Tonga. Naʻe feʻiloaki pea mo Kapiteni Kuki. Fie ʻilo ki ai e kau muli. Ko hai e kakai ko eni? Ko hono ʻuhinga naʻe ʻave ai kinautolu ʻaneafi ʻo tuku he misiume pea fai hono hoho ko ē. Tapu ange pea mo e ʻotu motu Hauaiʻi, naʻa nau ʻauhia kinautolu. Mole kinautolu ia. Kae kei tuʻu pē hotau kiʻi fonua. Pea fakatalutalu ʻaki ʻo hangē ko ia ʻoku fakahoko mai he toketā. ʻA e lavelave ʻa e poto ka kuo fuoloa hono fokotuʻu ʻona he fonua ni. Tā ko ē kuo fokotuʻu he fonua ni ʻa e tapu ʻi Haʻapai pea mo Tonga ʻEiki. Toki aʻu atu ki he ʻū fonua ko ia kuo fuoloa ʻene hoko ʻana ko e lao. Pea ʻoku pehē e fehuʻi ʻoku ke ʻomai. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻave ai houʻeiki? Ko e hā hono ʻuhinga naʻe toʻo ai e tumutumu ke ʻave ʻo tuku ʻi he misiume ko ia ko e pīsope? ʻAve ke mahino ke fai ki ai ʻa e fakatotolo. ʻAve ke mahino ke fai ki ai ʻa e tuʻunga fakasaienisi ʻo e fekumi. Ko hai e kakai ko eni? Pea ʻoku pehē ʻa e tali ki he fehuʻi, kuo ʻilo lahia kinautolu. Kuo ʻilo lahia ʻa e nofo, ko hono ʻuhinga, ko e fakatalutalu pea mo e tohi naʻe fai kinautolu naʻa nau folau tahi. Pea ʻoku pehē ʻa e anga e tali, heʻikai ke u hanga ʻo hohaʻasi ʻa hau koloa. Ko e faʻahi puipui foki eni ʻo hau koloa. Pea ʻoku tātuku ʻaki e taimi ʻoku hopo ai ki tahi, mahino ko ʻene ʻatā ia, taimi ʻe toki tala ange he taʻahine, hau koloa, ko tahi ena ʻoku ʻatā kiate koe. Pea ʻi heʻene pehē, te u tuku pē kia hau koloa ke ne fakatalutalu mai ʻa e tuʻunga ko eni ʻo e ngaahi fakamatala. Ka ko e houʻeiki foki ia e fonua. Ko e Tuʻi Tonga eni. Pea ʻoku kei tauhi ʻa e lalanga ko ia mei ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻI he tuʻunga ko eni he hoko. Kau mai e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa. Kei fai hono puke tuʻu ʻona ia. Pea ʻoku hiki ia he kau muli. ʻAsi heʻenau hisitōlia. Pea nau tauhi ʻe kinautolu, pea ʻoku ʻiloa e fonua ni. Te u kiʻi lepa hē kae tuku atu ki he toketā kau mai hau koloa, ke na tokoni mai he kiʻi vavaku ʻoku fai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEiki Nōpele Vaea, ʻa e faingamālie ko ia, kau tuku pē muʻa heni kia Toketā ʻAnatau Feʻulungaki, ʻi ai pē ʻa e laveʻi naʻe mokoi foki e finangalo ʻo e ʻUluaki Fā ki hono ʻave ko ē ki he ʻotu motu kotoa ne nofoʻi hono kakai, ʻa e ako pea mo e lotu, ke kātaki muʻa ʻo fai ange ha vakai ki he kaveinga mahuʻinga ko eni ʻe ua naʻe mokoi ki ai ʻEne ʻAfio ke fakaaʻu ki hono kakai. Mālō ʻaupito Viola, kae hoko atu pē ha kiʻi poupou nounou. Ko e lotu mo e ako naʻa na ō fakataha pē ʻi Tonga ni. Ko e taimi ko ē naʻe kaihaʻasi ai ko ē ʻa e kiʻi kāinga ʻo ʻAta, naʻe ʻi ai ʻa e faiako, pea naʻe ʻi ai mo e kiʻi ʻapiako. ʻA ia naʻe ʻosi kamata, naʻe ʻosi ako pē ʻa e kakai ia ʻo ʻAta, ʻoku pehē ʻoku ʻikai ko ha kakai ia naʻe kaihaʻasi, ko ha kakai naʻe taʻeako, naʻe ako pē ʻa e kakai ia ʻo ʻAta. Pea ko e kamata ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku ofoofo ai ʻeku moʻui, ko e vave ko ē ʻa e mafola ʻa e lotu mo e ako ʻi Tonga ni. Neongo ʻa e vā mamaʻo mo e faingataʻa ʻa e fetuʻutaki mo e fefonongaʻaki. Ko e fokotuʻu pē ʻa e lotu ʻi Tonga ni he 1826. 1828 pē kuo kamata ʻa e ʻuluaki ako ʻi Hihifo. Pea toki hoko mai ki Nukuʻalofa ni. 1830 pē ki he 32, kuo ʻosi ʻova he toko 1000 ʻa e kau ako ia ʻa Haʻapai. Pea ko Tongatapu ni, kuo mei aʻu mo ia ʻo toko 1000 ʻene kau ako. 1829 pē, kuo ʻosi fanongo ʻa Niotoputapu ia ki he meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ʻi Vavaʻu mo Tonga ni mo Haʻapai. Pea nau feinga mai ke nau ʻilo ki he lotu foʻou. Pea nau langa pē ʻe nautolu ia honau falelotu ki he ʻOtua foʻou, lolotonga ia ʻoku teʻeki ai ke ʻalu ange ha taha ia ke akoʻi kinautolu. Pea toki fononga atu ko ē ʻa e kau faifekau mo e kau misinale ʻo fokotuʻu ko ia, pea lotu ʻa e kiʻi motu. Pea nau toe feinga nautolu ia ke nau ō ʻo fakalotuʻi mo fakaakoʻi ʻa Niuafoʻou pea mo ʻUvea. Pea neongo naʻe nau tuʻutāmaki he ngaahi feinga ko ia ʻo tokolahi ʻa e mole honau kakai, ka ko e faʻahinga loto ia ʻa Tonga ko e vēkeveke ke fakaʻinasi honau kāinga ʻi he ngaahi koloa foʻou ʻoku ʻomai ko ia ki he fonua. ʻA ia ko e 1835 pē ia kuo ʻosi ako kātoa ʻa Haʻapai ia mo Vavaʻu mo nau lotu. Ko Tonga ni, ko Tongatapu ni ko ia naʻe kiʻi tuai. Ka ko e hili ko ia ʻa e tau ko ia ʻi he tukulolo ʻa e kolotau ʻo Pea, ʻi he 1852, pea fakatahataha ai ʻa Tonga ni ko eni, ʻosi ko ia kuo ʻosi ako kātoa mo lotu kātoa ʻa Tonga ni ko e fonua Kalisitiane. ʻA ia neongo ʻa e faingataʻa mo e ngaahi meʻa kehekehe ko ia naʻe hoko, ka ko e talu mei ai mo e mahuʻingaʻia ʻa e Tonga ʻi heʻene koloa mahuʻinga ʻe ua ko ia, ko e lotu mo e ako, he ko e finangalo ia ʻa Tupou, naʻa ne tuku ai ʻa e fonua ʻi he 1839 ʻi Pouono ki langi, momoi atu e fonua ki langi. Pea tau maʻu ai hotau koloa fisifisimuʻa, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hotau tofiʻa. ʻOku tau tauhi ia, ko ʻetau mataʻikoloa ia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, pea ʻoku tau fakaʻamu ange ʻe tauhi ʻe he toʻutangata ki he toʻutangata, ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu. Mālō. Mālō ʻaupito Toketā Taufi ʻUlungaki ʻa e vahevahe ko ia kuo fakahoko mai, ʻe tautefito ʻi he lava ko ia toe mahino ange ai pē ko e koloa mahuʻinga pē eni ia mei he kuohili, mei he kamataʻanga, mei he ʻuluaki fā ʻo aʻu mai ko ia ki he kuonga hono ono. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku kei hā mai pē he ngaahi tō folofola ko ia ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa Kingi Tupou Ono ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e ako ki he fonua pea mo e lotu. Kau tuku ange pē muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke kātaki pē muʻa Haʻu Koloa Tuʻi Tonga, kae vahevahe mai ange ʻa hoʻo aʻusia ʻi hono fekau ko ē pe ko e fakafatongia ʻaki ko ia ko ē, ʻa e fatongia ki he ongo paea ko eni ʻi Niu Sauele, tangata ko ia ko Tupou ʻAta, pea pehē foki ki he tangata ko Palu ʻAta, ʻo kehe ange ia mo ngaahi fatongia angamaheni pē, ʻi he fatongia ko ia fakataha pea mo ho taki, hangē ko ia ko Maliepō, pea pehē ki he ngaahi fatongia fakamatāpule. Mālō Viola. ʻOku ou kole ke u fakatapu atu pē ki he Taʻahine Pilinisesi, pea ke u kei hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu ʻoku toutou ʻaofaki mei fale ni. Kae fai atu ha tali ʻo e fehuʻi. Kimuʻa ke u tali atu ʻo fehuʻi, mahalo te u kiʻi foki siʻi hē ki he meʻa ko ē ʻoku faʻa meʻa mai ʻaki ʻe Vaea. Ko mautolu foki ʻoku mau toki fatongia pē he ʻosi ʻa e mānava hūfanga he fakatapu. Pea ko e fatongia ia ko hono moʻoni ʻoku toputapu pea ʻoku pelepelengesi. Te u toʻo mai pē ha kiʻi konga ke fakamahino he polokalama ni. Ko e Viola, ko koe ʻoku ta ngāue pea ʻoku ta lele pea ʻoku fai. Ka ko e ʻaho pē ko ē ke toe mānava ai kuo ʻomai naunau ia ʻo e fale hau e fonua ʻo ʻai ia ko e Viola, pe ʻai he motuʻa ni. Ko e mole pē ʻa e mānava kuo fakahāʻele atu ʻa Viola ia. Kuo fakahāʻele ʻa Haʻu Koloa ia. Mo e naunau lahi ʻo e fale hau e fonua, ko e fakamahino ia ko ē ʻene toputapu ko ē, pea mahuʻinga, talu mei tuai mei he kilukilua ʻa e fatongia ko eni. ʻOku fatongia he maama, he kei maʻu e mānava, pea ʻoku toe fatongia ia he mole ko ē ʻa e moʻui pea ʻikai ke toe ʻi ai. Hangē ko e meʻa ʻoku meʻa ʻaki ko ē ʻEiki Nōpele, ʻoku toe fatongia tautolu ia heʻetau nofo fakafonua, mo e fakamaʻumaʻulutaʻi ʻetau nofo, he tuʻa puipui ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ia, mahalo ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe fai ai e tokanga ke ʻoatu e motuʻa ni, ke kau neongo kuo ʻosi māʻopoʻopo e timi ia, ke u kau he timi ko eni ko ē ʻa ʻene maʻimoa, he ke fakafoki mai ko ē ʻa Palu ʻAta, pea mo Tupou ʻAta, mei he misiume ko ē ʻa Sene meʻa. Foki mai au ʻoku ou fehuʻi, Viola, ʻoku ʻeke ʻe he motuʻa ni, ʻoku ʻeke pē ʻe au kia au, he meʻa ko e hā e ʻuhinga kuo laumālie lelei ai e taʻahine pea mei loto tatau he meʻa ke fakafatongia e motuʻa ni ke lele atu ʻo fai e fatongia. Meʻa, motuʻa ia ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo e fatongia, he ʻoku ʻi ai pē lea ia fonua Tupou mo houʻeiki ʻoku ʻikai ke vaka ʻaki e puko. Pea ʻoku ʻikai ai ke u laveʻi ʻe au ia pe ko e hā ʻa e meʻa ni, ko e faʻahinga ongo ia ʻoku kei ʻeke kiate au. He neongo pē ko e motuʻa pē au, heʻene mātuʻa fai fatongia, ka ʻoku ʻi ai pē homau ngaahi fatongia. Pea ʻoku ou sio mahalo naʻe tonu ke, ʻikai ke, ʻoku ʻikai ke. Meʻa pē ʻoku ou nofo au ia pea u laveʻi mei ʻaneafi. Mahalo pē naʻe tonu pē. He neongo ko e motuʻa pē au mei he Kano ʻo ʻUpolu. Ka ʻoku ou fokoutua au ia he funga fele ʻave. He meʻa he ʻEiki Nōpele ʻi Haʻahavea Lahi mo Tuʻivakano pea mo ʻEiki Nōpele Vaea. Ka ko e telioʻanga ko ē ʻo Palu mo Tupou ʻAta, ko e fele ʻave. Mahalo naʻe ʻuhinga pehē pē, meʻa Viola, ke ʻi ai ha kiʻi ʻuhinga pē ai, ke unga ai he tefito ko ē ʻo fakakaukau he meʻa. Pea mahalo ko e fakaʻosi pē ʻeku lave ʻaʻaku ia he polokalama ni, ʻoku ou fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi ki loto tatau, ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono, kae ʻumaʻā ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Pehē ʻeku fakafetaʻi atu taʻahine, he fiemaʻu meʻangāueʻaki e motuʻa ni, ke kau ʻi hoʻo maʻimoa hono fakafoki mai ʻo Tupou ʻAta, pea mo Palu ʻAta. Meʻa ko e konga ko ē ʻoku hangē ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa ki ai ʻa Vaea, ʻoku pelepelengesi ia ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u fie lave au ia ha meʻa ai fekauʻaki mo e konga ko ia Viola. Mahalo te u ngata pea tatau atu au ia he Viola ki he polokalama. Mālō ʻaupito Haukoloa Tuʻitonga ʻa e vahevahe lelei ko ia kuo ʻomai. Ka ʻoku ou kole pē heni ki he Taʻahine Pilinisesi, ke kātaki pē muʻa kae fai ange pē muʻa haʻo meʻa fekauʻaki pea mo e ngaahi ouau ne mokoi e finangalo ʻo ʻEna ʻAfifio ke fakahoko. Koeʻuhi foki ko hono toki fakahoko eni ʻo ha fakafoki fakapuleʻanga mai ʻo ha ongo pekia mei ʻAositelēlia, kae tautefito ki he ongo pekia ko eni mei he Mesiume Fakafonua ko ia ʻa ʻAositelēlia, Mesiume ʻAositelēlia, ongo tamaioʻeiki ko eni. Mālō. Mālō Viola. ʻOku ou tui ko e fehuʻi mahuʻinga eni. Ko e toki fakahoko foki eni ʻo ha repatriation of ancestral remains, ko hono fakafoki fakapuleʻanga mai ʻo ha ongo pekia mei ʻAositelēlia. Pea koeʻuhi ko e taha ʻi ouau fakahisitōlia eni, ʻoku fakamahuʻingaʻi heni e fakakaukau ko ia ʻo e nofoʻa kāinga ʻi he fehokotaki fakaetaʻataʻa mei he taloni ʻo fai hifo ki hono kakai. Hangē ko ia ʻi he piokalafi. ʻI heʻene pehē, neongo e ʻikai ke ʻiloʻi pe ko hai e ongo tangata ni, ka ʻoku mahuʻinga ki heʻena ʻAfifio he ko hona kakai. Naʻe tō mai leva e koloa ko ha hingoa ke ui ʻaki ʻa e ongo tangata ni, pea mo hono ʻofeina kinaua, ʻaki ʻa hono fakahoko kotoa pē mei he malaʻe vakapuna ʻo aʻu mai ki Mapuafuiva, pea hoko atu ai pē ki Kolomaile ʻi Haʻatuʻa. Ne mokoi pē finangalo ʻEne ʻAfio ke tanu pē ʻa Tupouʻata mo Paluʻata ʻi he malaʻe ko Feleʻave ʻi Haʻatuʻa, ʻa ē ʻoku tanu ai kāinga mei ʻAta. ʻI he Tūsite ʻaho 9, naʻe tūʻuta mai ai e meʻafakaʻeiki ki he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, pea ne fakahāʻele mai ai pē ki Mapuʻafuiva ʻo mālōlō ai. Pea ʻi he pongipongi hake ko ia ʻo e ʻaho 10, naʻe fai leva e folau mei Nukuʻalofa ʻo fakafeʻao ange ai e kāinga ʻa Tupouʻata mo Paluʻata ki ʻOhonuaʻeua. Naʻe tūʻuta e folau he taulanga Nafanua, fakafuofua ke ʻosi siʻi pē mei he 9 ʻapongipongi, ʻo fakahāʻele ai pē ʻa e meʻafakaʻeiki ki he malaʻe Feleʻave ki Kolomaile, pea ʻi he 10 leva ne tūʻuta e hāʻele ʻo kamata e kiʻi ouau, ʻa ia ne tataki pē ʻe he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua, Faifekau Pulu Halahala. Pea naʻe ʻai pē mo e kiʻi piokalafi naʻe lau mo e pōpoaki mei he Mesiume ʻo ʻAositelēlia. Naʻe talitali leva ʻe he Taʻahine Kuini e kāinga ʻi he holo ʻi Kolomaile ʻaki ha fakamāmālohi. Pea hili ia ne fakatūʻuta e kāinga ʻAta ʻi he palasi ko Heilala Tangitangi, ko e fakafetaʻi ʻa e fuʻu fanga malingi mei Falelahi. Naʻe lava kakato eni fakafuofua ki he 4 efiafi, pea toe liu mai ʻa e folau mo e kāinga ki Tongaʻeiki, ʻa ia naʻa nau fakafeʻao e meʻafakaʻeiki ki ʻEua. Ko e ouau mahuʻinga eni naʻe fakahoko, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he ouau naʻe fakahoko ʻi he funga fonua, ka ʻoku mahuʻinga foki ke meaʻi e houʻeiki pea lau ʻilo ki ai e kāinga. Ko e ngaahi ngāue ne fakahoko talu mei he kamata mai ʻo feinga ke fakafoki mai e ongo tangata ni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Koeʻuhi ʻoku tau monūʻia ʻo fakatatau ki he ngaahi fonua kehe ʻi he Pasifiki, ʻo hangē ko Kilipati kae ʻumaʻā ʻa Vanuatu mo Papua Niukini, ʻoku nau feinga ke fakafoki mai ʻa honau kāinga pekia mei he ngaahi mesiume ʻo ʻikai ngata pē ʻi ʻAositelēlia, kae pehē foki ʻi ʻIulope. ʻOku mahuʻinga mo e hisitōlia, fakahisitōlia foki eni. He ʻe lava leva ke tau tā ha sīpinga lelei ke tokoni mo fakalotolahi ki hotau ngaahi fonua kaungāʻapi ʻi he ngaahi feinga ʻoku nau fakahoko. ʻOku hounga ʻaupito ʻa e afeitaulalo ʻa ʻEna ʻAfifio ʻo fakakoloa e ongo kiʻi paea mei Niusauele. Fakafetaʻi maʻu koloa. ʻOku ʻoatu e fakamālō ki he ʻofa, poupou mo e tokoni hono kotoa pē ʻa e houʻeiki nōpele, kau tauhi fonua, kau haʻa tufunga, kau matāpule, kāinga ʻEua, kāinga Kolomaile, mo e kāinga ʻAta mei muli, kae ʻumaʻā ʻa Tonga ni foki, hono tuku homou ngaahi moʻumoʻua, ka tau kau fakataha, hono fakahoko e ongo paea ni ki hona fale kelekele ʻi Feleʻave Kolomaile ʻEua. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi ki he ngaahi vā fengāueʻaki ne tokoni ki hono ʻomi ʻa Tupouʻata mo Paluʻata ki Tonga ni. Fakamālō atu ki he Kōvana mo e kakai pehē ki he Puleʻanga ʻo ʻAositelēlia mo e Kōvana ʻo Niusauele, Minisitā ʻo e ʻAati ʻa Niusauele, Potungāue ki Muli ʻa ʻAositelēlia, ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga, Mesiume ʻo ʻAositelēlia, ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, Konisela Seniale ʻa Tonga ʻi Senē, ʻŌfisi Palasi, Kau Tau ʻo ʻEne ʻAfio, mo e kau ngāue ʻo e MV Vaomapa, ʻoku pehē mo e fakamālō ki hoku kaungā tokoni he polokalama ni, pehē ki he Fale Fakamafola-Lea ni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Taʻahine Pilinisesi ʻa e hoʻo meʻa ʻo fekauʻaki pea mo e kaveinga mahuʻinga ko ia, ka ʻoku ou kole pē faingamālie fakaʻosi ko eni kia ʻEiki Nōpele Vaea, kae ʻumaʻā foki kia Toketā ʻAna Maui Taufoʻulungaki, naʻa meʻa te mo fie tānaki mai hoʻo meʻa, mo meʻa ʻaki ke aofangatuku ʻaki ʻetau polokalama. Kae ʻoatu e fakamālō pē ki he Taʻahine Pilinisesi ʻi he fakahoko kuo fai ki he fetuʻutaki ʻaneafi ʻa ʻAositelēlia pea mo Tonga ni. Taha foki ia ʻo e ngaahi tuʻu fakahisitōlia naʻe fai ʻaneafi, he ko Senē ia mo Tonga naʻe fai e fetuʻutaki. ʻAsi ia ʻi he misiume, pea mo e tokanga naʻe fai. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻa e Taʻahine ʻo fakahoko ia. ʻIkai ke ngata pē ʻi ʻAositelēlia, kae hoko atu foki ki he misiume ko ia ko e Bishop Museum ʻi Honolulu. ʻA e tuʻunga ʻoku kei mahuʻingaʻia ai ʻa e ngaahi misiume ʻiloa. Ko e fakalotolahi eni ki heʻetau tuʻunga fakaako, kae ʻumaʻā foki hotau kaungāʻapi fetuʻutaki. ʻOku ou fakamālō atu ki he feituʻu na ʻi he ngāue ʻoku fai pea ʻinasi ai e fonua, pea ʻoku ne hanga fakahoko hotau kāinga foki. ʻIkai ngata pē ʻAositelēlia mo Hawaiʻi, kae ō pē atu ki Tahiti kae ʻumaʻā Peru. ʻI he ngaahi ngāue lelei naʻe fai ʻaneafi ʻoku hā ia ʻi he tuʻunga ko eni ʻetau hisitōlia, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he ngāue kāfakafa ko eni, kae pehē foki ki he kahaʻu ko ia ʻo e ngaahi fetuʻutaki, ʻe toe ʻi ai haʻo maʻimoa pehē, pea hokohoko pē ʻoku mau poupou atu pē ki he feituʻu na. Mālō. ʻOku ou fuʻu mahuʻingaʻia ʻaupito ʻi he ouau ko eni naʻe toki fakahoko. Ko e ʻuhinga ʻoku ne toe hanga ʻo fakatokangaʻi mai kiate kitautolu e kakai e fonua ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e fonua ʻa kāinga. ʻOku ʻafio e hau, meʻa ʻa houʻeiki, pea tau fetautui atu ko e kakai ʻo e fonua. Pea haʻi kitautolu ʻaki ʻa e kavei koula ʻo e fakaʻapaʻapa, loto tō, mamahiʻi meʻa, mo e fefetokaiʻaki, mo e tauhi vā. Pea ko ʻene lavea ha kupu ʻe taha, ʻoku ongo ia ki he kupu kotoa pē. ʻA ia, ko e meʻa ia ke tau fakatokangaʻi he ouau ko eni naʻe toki fakahoko, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e fonua ʻa kāinga ʻa Tonga. Mālō. Mālō ʻaupito Toketā ʻAna Maui Taufoʻulungaki ʻa e tātuku mai ʻo e polokalama mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou toʻo e faingamālie ko eni ke fai ʻa e fakamālō lahi ʻaupito ki he feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Koeʻuhi ko e laumālie lelei ʻa e feituʻu na ke toe ʻi ai ʻa e polokalama makehe ko eni, ko hono fakamaʻalaʻala ʻo e maʻimoa ko ia ʻa e feituʻu na, ko e maʻimoa fakahisitōlia eni ʻi he fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki, ka ko ha fakafoki mai ki ʻapi. ʻA ia ko e fakafoki fakapuleʻanga mai ʻo e ongo tangata Tonga ko eni, tangataʻifonua ko eni, ʻa Tupouʻata pea mo Paluʻata, pea hangē ko ia kuo fakahuafa ʻe he feituʻu na ko e foki ki ʻapi ʻa e ouau mahuʻinga ko eni ʻi he ongo paea ko eni ʻi Niu Sauele. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi ai ki he feituʻu na ʻi he fakafaingamālieʻi ʻa e taimi feituʻu na, koeʻuhi ko e maʻimoa ko eni ke toe maʻopoʻopo ange, fakamaʻalaʻala, ʻo toe maʻalaʻala ange kia houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea pehē ʻa e fakamālō kia ʻEiki Nōpele Vaea, kae ʻumaʻā foki kia Toketā ʻAna Maui Taufoʻulungaki, pea pehē kia Haukoloa, ʻi he kau mai ko ia ʻi he polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e laveʻi ko e polokalama mahuʻinga ʻaupito eni ʻi he anga ko ia ʻo e meʻa mai ʻa houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakamonūʻia atu, talamonūʻia, talamonū atu ki he Feituʻu na Taʻahine Pilinisesi ʻi he ngaahi maʻimoa kotoa pē, tautefito ki he taha ngaahi maʻimoa fakahisitōlia ko eni, kuo meʻa ki ai houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua. Fakamālō lahi atu hoʻomou meʻa mai ʻi he Letiō Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Televīsone Tonga, ʻi he polokalama ʻo e houa ni, ko au Viola Ulakai, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.